Tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Nalulula ako kang mga info ni Nicole na may naghahanap da sa Kuya Naldo. Pero dahil na da-assure kung ako si Angel na pigahanap. Maray na pagkauto po sa gabos sa nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po? Tabi ka mo. Talagang ang inat ka na panahon digdi sa tuyang palibot. Talagang malulula ka, Kuya Nald. Ako kakahali ko pa sana dyan sa inita. Biglang laog ako, Kuya Nald, sa digdi sa tuyang building. Ang pangiling ko, Kuya Nald, nagdidireklom. Maray na pagkauto po sa gabos sa nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po? Tabi ka mo? Ano lamang tabian sa indong pinagkakabisihan dyan? Nagilaan po kami na kamuna sa maray na kamugtakan, harayo po sa anuman na kahilangan. And of course, nasa marhay na estado an sa indong mga salud. Magsarabay-sabay po kita sagkod ala unanin pagkahapon. Pero bago ko po pala na mag-orostorya kita kan mga pangyayari sa tuyang palibot, inuton ko lang po ining public service announcement. Pakisuyo inidigdi sa muya kan sa muyang mga pag-iriba dyan sa OKFM si Dalugdog Jason. Sabi ni Kuya Nald, ngunyan ko sana ngayon dyan ngayon na araman na ang tunay ngayang pangaran pala ngayon ni Dalugdog Jason kan OKFM. Iyo ngayang Santos C. Belenzo Junior. Mas midbid niya sa senior. Pero makukudot ako ni Kuya Nald, tawatan agyan ko kasubago pagpasakat ko digdi. Pero pinapaisip po ang gabos na kamidbid ni Sir Jaime Belencio na siya po ang binawian na nin buhay kang Hunyo 18, 2025 and then ang lawas po ni Jaime ining tatay po ama ni Sir Nyor Belencio ini si Dalugdog Jason ang nakaburol po sa indang residensya dyan po sa San Lorenzo kan Tabaco City. Para po duman sa mga paradangog ta na mga kamidbid, amigos, partidarios, asin iba pang mga personang, kung just in case po na nakamidbid po nindo si Sir Jaime Belencio, siya po ang binawian na po ni na buhay and ang sa iyang lawas po, nakaburol sa indang residensya po dyan sa indang harong sa Barangay San Lorenzo, Tabaco City. Sabi ni Kuya Jason, ang lubong po ipapaisi na sana sa mga masunod na paaldaw. Ang sa iyang nagpapaisi, ipuan sa iyang aki na si Sir Santos C. Belenzo Jr. o mas bibid po si Nyor Belenzo or sa Muya Digdi sa OKFM, siya po si Dalugdog Jason. Kaya kay Kuya Jason, nakikipaabot po kami kan sa muyang pakidumamay sa bilog na pamilya na nagmumundo po sa pagkawara kana sa imong ama. Maray na pagkaudto kay Sir Alvin Uy, nakaantabay ngunyan sa satuyang DCGB News Online.
Hali ba ako kasubago Kuya Nal, dyan sa may parte kan sa opisina kan City Agriculture Office. Takasuhapon, nasa paglibot-libot ang mobile unit kan DCGB. Nahiling ko Kuya Nal, dakol duman ng mga farmers, itong sa mga medyo may edad na mga residentes kan man iba-ibang barangay digdi sa syudad kan Legazpi. Dahilan po nagpuuna itong distribusyon kan City Agriculture Office kay mga banhi nin Paroy, may hybrid na banhi, and then iba pang mga may man iba-ibang variety po kaya iyan. And sabi ni Ma'am Sheila Nas and pamayo po kan City Agriculture Office, posibleng sa aga, igwa naman po nin distribution, and then sa masunod na semana, tanganing makater itong nasa more than 2,000 na mga paratanom, paratarok, and may mga tagsadiri po nin kabasan digdi sa syudad kan Legazpi, tanganing matauan ka itoong banhi nin Paroy, hali po sa PhilRice, at the same time sa Department of Agriculture Bicol. Iyan nga Miss Angel ang paagi nga kan sa muyang opisina, and at the same time itong mga nagkabaranggit na government agencies na maasisteran, matabangan po na maging handa ang mga parao matadigdis sa tuyang palibot. Ngunyan ngayang papaaboto na cropping season. Ang pinaka requirement niya dyan, itong dapat sinda po ang nakarehistro digdi po sa Register System for Basic Sectors in Agriculture o ining RSB SA digdi po sa tuyang palibot. Tangani makakwalifikar ngaya sinda na maging benepisyaryo ka na nasabing mga banhi. Tapos tighapot ko siya Kuya Naldkun, itong nasa 1,000 plus na mga itinaulidikan DA sa Legazpi City. Kung tigperira man yako na kilo, tigperirang utsaba. Ano mo ko na sa utsaba ka ito? So, tiga gamit na pang measure kan mga ninuno, kan mga gugurang pa ka ito. Iga pang sukaban baga ko yan. So, iga pang square na laganan ka ito, ganta aron ka iyan. Sabi ni Ma'am Lala, ni Ma'am Sheila Nas, nakadepende ngayon Angel ngaya sa halimbawa kung pirang hektarya po ni kabasan ang sa inda pong tatanuman, and then duman man inda ibabase, so itatao po na numbers o kilo ni na mga banhi hali po duman sa DA and sa PhilRice. Kaya sabi niya, aside niya duman kay ang sa mga banhi na pigtataom, after ngaya kantaranuman, may pigtataoman sindang mga coupon, tanganing matauwanin fertilizer, discount voucher. Ito mga nagkapirang, depende kay iyan kumpira puan sa indong tanuman, itong sa indong kabasan, itong syempre ibabase man duman, alangan man magtao po sinda ki sobra-sobra. And just in case ngayon magkulang, syempre sa farmers naman ang mag-iipno ka iyan. And nahiling ko ay duman sa group chat minya na Papa. Sa group chat kan mga rice farmers dyan sa barangay Kagbako. Naka-schedule sinda Kuya Nald sa 24. Nahiling ko su group chat kan mga farmers association duman sa Samuyang barangay. Ta si Papa, miyembro po duman. De syempre, wala man kay Facebook Kuya Nald si Papa. So mga aki, June 24, sinda ma-claim kan hybrid seeds o banhi dyan sa City Agriculture Office. Dakol-dakol ining mga paraoma dyan sa Samuyang barangay, nasa 114 ini dyan, hali sa barangay 70 Legazpi City. Kaya duman sa mga nagdadangog dyan na mga katropa pips ni Papa na mga paratarok dyan sa barangay 70. I-check na nindo ang sa group chat ini po bagang Kagbakong Farmers Association. Dahilan po may announcement na dumanapig paabot si Sir Ato itong
coordinator man kan City Agriculture Office sa mga barangay. May good kay ang ngunyan monitoring, may mga focal person po na nakataltag an City Agriculture Office. Tanganing ma-monitor ang sitwasyon kan mga paraoma digdi po sa satuyang syudad. And other concerns regarding crops, pwede po kamo mag-coordinar dyan sa City Agriculture Office. Kataning lang iyan, kan opisina ni Mama Ceci, kan City Social Welfare and Development Office sa Barangay Gugun, Legazpi City. Maray na pagkauto kay Tita Josephine Rictin, Tita Amalin, maray na pagkauto po sa imo dyan sa Rictin Enterprises sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Belated Happy Father's Day kay Tito Bet. Maray na pagkauto po sa imo, sabi na Utol Idol, maray na udto po And then kay Ate Daisy Masuher, sabi na mabuhay Ma'am Angel Mostaza. Uni po ako busy magkakan nin Injan Mango. Nagtukdol ka na lamang ko na nag-Injan Mango dyan sa babata. Gari mauubos na kasi bago nahiling ko, namati ko si Sir Pio. Sabi ni Sir Pio, nangaabas da siya kay Injan Mango dyan sa baba. Nag-aral dabda sa iyang tulak. Igo kaya kami ni Diki, poon ki Injan Mango sa likodan lang kano opisina kan building kan DCGB. Maray pa ini si Ma'am si Ate Daisy. Sabi na pa-shout out po sa mga siblings ko na si Salve, Ate Ana, Norman, si Dindo. Oy Kuya Dins, maray na pagkauto po sa imo. Regards po sa mga padabaon ko, Leonardo, kay Aldren na taong bahay at sa duwa ko po na padabaon na aki na si Angelo at Andrea Nicole Mirabel. Diyan po sa barangay 70 Purok 7. Mabuhay po at God bless us all. Maray na pagkautuhain ka po ngunan Ate Daisy tagari. Bihira na kay ako Ate Daisy mag-uli duman sa barangay ta. Dahil lamang kita nagkakahilingan, giraray. Matunon po sa imong pag-antabay. Sabi ni Sir Alvin Uy, may identification card Ma'am Angel na hinihingi ang Legazpi City Agriculture Office pagkakuha ka ng rice galing sa DA. Igo kaya po ang aram ko sina Papa registered po sila sa RSBSA, igo man ang ki identification card na ipigpapahiling. And then doon mismo sa system, syempre pag registered ka na, ma-appear po yan doon sa system kang City Agriculture Office. And kasubhapon man, nakahuron ko kasuhapon si OWA Bicol Regional Director Genevieve Agualio kung saan tiga istorya po baga ni Sir Pio kada magprograma siya na tension sitwasyon duman sa may parte kan Israel na yun nga niya, may mga kareribokan po duman and digdi sa parte kan OWA Bicol nakaprepara sinda, maigutan sa indang monitoring sa sitwasyon duman sa nasabing nasyon and just in case may mga Bicolanong OFW na mag-request nin repatriation o itong halimbawa gusto na nilang mag-uli digdi sa Pilipinas dahil po duman sa kareribokan. Pwede po silang makapag-coordinar sa mga opisina kan OWA, DMW, tapos itong embassy po dyan, makipag-coordinate po. And itong mga nawalat man na familia, digdi po sa Bicol Region, pwede po sinda mismo ang mag-request na kung halimbawa Kuya Nald, nagtatagas-tagas makipayo na itong family members sinda duman na ipangaya mag-uli. Pwede mismong family digdi, halidigdi sa Bicol Region ang makipag-coordinate po sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol. Tanganing i-request itong sa indang member of the family na mag-uli po. And of course, just in case dito man tigahagad, pero as of now kaya, wala pa man po report na naresibian OWA Bicol na may nakulugan na Bicolanong OFW duman.
Just in case today po nindo nako-contact an sa indong kapamilya duman sa may parte kan Israel, pwede po man po kamukaan makipag-coordinate digdi po sa OWA Bicol. Hanap mo lang po nindoan sa indang official Facebook page ang OWA Bicol, OWA Region 5-Bicol. Dahilan po ta nakapost man duman so sa indang mga contact numbers. Makipag-coordinar po sa Department of Migrant Workers, OWA, para sa mga OFW na nasa may parte kan Israel, Iran, asin pagtaraning pa po na nasyon. Naka-alerto man kaya anaan mga personahes po dyan ka na sabing mga ahensya and maygot ang monitoring yun sa sitwasyon duman and tanganing masiguro po ang kaligtasan kan mga Bicolano and Pilipinong yaon duman sa nasabing mga nasyon. Sabi digdi, pwede silang makipag-koordinar sa pagikan sa indang hotline na 1348. Kung nasa abroad, igaw man dyan ki number, may Viber po sinda, may WhatsApp. And then sa mga nasa nasyon kan Israel, may number po dyan kan Imbahada kan Tel Aviv, MWO, OWO, sa Lebanon, and then sa Jordan. And then ang pagirumdumduman ni Ma'am Agualio, day na ngaya ibitaran niya itong supag share nin mga bako ngaya verified niya mga information tanganing day makapagpa-spread nin kahaditan duman po sa mga nakakabasa mangkaan sa pagipo kan social media. Pag atong mga information na ito, pag bako hali sa mga reliable sources, ibitara na po tabi nindoan pagpalakop ka iyan. Tanganing data man mapadakol itong mga personang magha-data at mga kamati po nintak. Happy birthday kay Sir Bert Nunez. Ang samuyang newscaster po digdi sa DCJB. Nagsiselebrarkan sa iyang kumplianyong una na pagkaaldaw. Happy birthday Sir Bert and more birthdays to come. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT niya po dyan si Jerome Nico Martinez. Abangan po ang masunod na programang Marahay na Hapon with Father Butch Bomba COP. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Tuhod, siko, baywa,